Phung kaham jotono lamsogo haino hai ani video o. Miya chwng nugwi mankha, hunger strike. Hunger strike miya chwng nukha hatai kotoro. Tiprasa rokni jeta juice, jeta phan chwng miya chwng nukha. Miya o aswk borok wngkha je aswk khe borok wngkha. Mane ang aro video khainai phan se khai maliya. Aswk khe borok bangkha, himmani se bahai khe bukhuk se saka o tiki tisaoi langma ma hosu. Aswk khe borok wngkha. Himna jaga se kwrwi kha, oste oste khe se ma himsio. Aswk khe borok wngkha, abo aswk hinwi lekhai maliya bo, aswk khe bangkha. Hingkhe arono chwng nukha je sana muchungmani khe omo se, Bubagra to taisa ringjakha Delhi o. Delhi o ringjakha. Kok sawi 1 ghonta se wngya kho, phaimani 1 ghonta se wngya kho. Bubagrano haino hai Delhi o ma ringkha. Karon tomni kirijak kha nugwi Delhi pondo kapikha. Delhi pondo kapiwi mani hinkha. Chwng nukha, nugwi mankha norok, news ni bisingo norok nugwi mankha na, kok sai tongphuru phaimani phone. Tabuk o jorao baksa baksa je sai tongnai rok, o Patal Koina hai bwrwi sai tongya diba? Nogo nogo thangwi norok samani nukha na je, hunger strike o ta thangdi, ta thangdi, bo to Bubagra hinya, Pradyot ni logi ta thangdi, bo kobor hin sai tongmani. Miya o je usu borok nugwi nwng hai Patal Koina jesa chirikhokwi sai tong phano, miya nwng nukha na. Patal Koina to miya sutwi kubru khana, bo hobong thu se manliya na. Bo bwtwi jani uansuk tong khana je, bini bwkha phatwi twi phatwi twi wngwi sutwi kok tongbai khana bo sutwi kogwi nogo. Hopung to thumaliya na bo. Nwng hai Patal Koina ahaino chirikhok tongma bai, sui kobor chirikhok tongma hai khe chirikhok tong phano, Tiprasa rok nini o sui kobor chirikmani jaga tongglak. Nini to pala painani sampai tongkha. Tei bisi din kwrwi kha nini pala painani. Nwng je kobor kobor sai tongmani, je kha bai tei ulta pulta kok sai tongmani, tei bisi din kwrwi kha nini, nini ulta goninani suru wngkha ulta, ulta, ulta. 100 hinkhe 99 simi goni phaidi, 99, 98, 97 hinwi. Nini omo hai simi se gonina pala tongsio. Je somoi zero phai kwlai phaikha, nwng ses botok. Nwng to rap khata hai si tabuk, rap khata hai. O je BJP rok, nono ba rap use se khlai tongo, rap use. Last di khe nono football kick di ma khe kick ri rohornai. Aphuru khe nwng borok se thangkha. Omono twi kaisa ani pura chinta wngjak, poja wngjak, poja wngjak. Nono twi nwng je Bubagrano kobor hinmani, nwng je Bubagrano kobor hinmani, kobor chai tongkha hin samani, aro lakh lakh borok. Abo joto kobor mang, abo joto kobor mang. Nono warnani bagwi tiyar, nono warnani bagwi. Bejal tongo nwng, borok kharnani khardi. O je lakh lakh borok, nono warnani je somoi luphreo, nini bahan phonsa phonsa, phonsa phano kuluglak. Phonsa phano kuluglak, aswk warjagano nwng. Muitu tongdi, nwng aswk warjagano. O je borok wngkha nwng, o borok. Obo lekhana moto kwrwi khe, nwng to nukha na, nukha nwng. Nwng hopung to muktwi thangliya na. O borok joto kobor mang. Emon je warjagano kobor bai kobor, nwng saiman kobor warkha bai khe war. Khikru bokhorok kosta siniya. Tangjaknai nwng. Je jaga o miyani salo phaiwi kheno wanjwi dopha rok phaiwi kheno kok sapaio aro. Chini Tiprasa ni kosto no nugwi wanjwi dopha rok pondo phai kok sapaio. Je jaga wanjwi dopha rok support khai paio. Je jaga Assam ni wngoni phaiwi kheno support khai paio. Nwng to Tiprasa phano, nwng to Bubagra no to ijjat riliya riliya. Nwng je jaga Bubagra no se respect ri maya bwrwi. Nwng bahai khe Tiprasa ni kaham khai manai. Obono public je nai tongnai ani video, takhuk bukhuk song norok bo bujina nango. Je jaga bo Bubagra no se respect riwi kok saya hinkhe, bo chini Tiprasa ni bagwi tamo kaham khai manai saka di. Bo aro dialogue mari tiru, ba Roman script, ang Patal Koina. Wngo khai si, man kha bwle, agi bo man bwle. Are, Patal Koina nwng tamo aswk giyan kwrwi wngkha ba? He? Nwng tamo aswk giyan kwrwi wngkha hino? Nono bukur khugwi se som, som bai moso sapolwi ma phulnai nono. Buji kha da? Nwng da Tiprasa ni bagwi kaham khainai? Ha? Nwng sa sao, nwng da Tiprasa ni bagwi kaham khainai? Vote ni bagwi borokno thang thangwi jete mete, bis, bis dao nwng. Nini bis kajoklak, Bubagrani thani nini bis kajoklak. Lakh lakh Tiprasa ni thani nini bis kajoklak. O bis nini sago se chanai, nini sago. Bujikhara, nini sago, nini sago bis chanai, muitu khai tindi. Muitu khai tindi nwng. Nono to phiyokya, nono to phiyokya, nwng bo jaga thanani thandi, nono phiyokya, o Tiprasa rok. Nwng je jaga thang, o jaga Tiprasa rok thanai. Nono teibo phiyoklak. Jora phai tei khoroksa Mohapondit, tei khoroksa Mohapondit, MP bo MP. Nwng je bubagrano naito party yakhadi, naito thwidi hin sanai. Reboti, Reboti. O je lakh lakh borok bubagrani bagwi jagat thwimano, jagat thwioi. Jagat no thwi mano. Jagat no je kuno kichu wngwi mano. Bujikha da? O sukhe bubagrani bagwi Tiprasa rok tongo. Bubagrani bagwi. Nini logi sabo tong? Nini logi sabo tong hino? Nini logi jara nwng hai swi brain twi tongnai borok rok nini logi tongo koyek jona. Bas oso si. Nini logi o swi brain twi tongnai nwng hai. Oso borok rok simi si tongo. Nwng jodi thwi thangkhai nini simalwngo pondo thango borok khinai tongano. Bujikha da? Nwng thwi thangkhai nini simalwngo porjonto thangoi khinai borok tongano. Sutuinai tongano, sutuinai. Sutuinai. Nwng hai Reboti. Nwng to tabuk khikruk kwlwijak si nini. Bwskango to nini MP seat khotom. Nwng hai musuk bwslwi to tei MP seat, MP sempi hinwi nono tei kebo siniglakha. Aphuru kano nwng komor kha ta. Aphuru kano nwng komor kha. Nwng tabuk je BJP sorkar tongo hinwi nwng je khapetwi kok sai tongmani, je khapetwi kok sai tongmani nwng uansukha je o sorkar tei kuno dino thangliya, o sorkar haino sara jibon tongsinai hinwi. Bujikha? Je somoi thango, aphuru nwng tamo wngnai? Thangna si nanglak, bwskango no nukgano nini MP, nini MP ses, potok wngkha hwnkhe nwng ba jaga si ses, nwng boro thanai aphuru? Nono to phiyokya Tiprasa rok, aswk lakh lakh Tiprasa rok nwng je bubagrani upore ulta pulta nini bokchuda kok sai tongmani, nono to phiyoklak Tiprasa rok. Nge nwng boro thangnai? Ready wngdi, nwng to tini hopung thumaliya na nwng, hopung thumaliya na nwng. Nwng obono twi ma uansuk tongkha na, Delhi phone phaimani nugoi, sutwi kok tongkha na nini sutwi kogoi. Khina muchungbo leptin thangmaya tongkha na nwng. Khina muchungbo. Nini MP seat bai to nwng kuno khlai maliya. Nwng kuno khlai maliya. Aswkno himot tongkha hwnkhe nwng nini MP seat bai Tiprasa area o kaham khai phwrwngjak donna gana nini busu himot tong. Nwng jodi MP hwnkhe nini busu khomota tong. Je Tiprasa area o lama hamya, twi kwrwi, nini MP phan bai nwng khai phunuksa do. Nini aswkno himot tongkha hwnkhe nwng Reboti hwnkhe nwng khai phunuksa do. Khai phunukdi. Nini himot kwrwi. Nwng swi hurukma hwnkhe hurukna simi se rwngo. Nwng kusta manglak. Nwng rwnglak. Nini bokhorogo akol bo phaiglak. Nini bokhorogo giyan bo phaiglak tai. Nwng pala paijak si, Reboti. Tiyar wngdi borok kharnani nwng. Tiyar wngdi. Duniya o emon jaga kwrwi nwng kharnani do, naituk kari bainai jotto jaga no naitugwi ekheregwi. Tiyar khaidi borok kharnani nwng. Bubagrani mung hamya sawi, taisa MP da mano? Obono nwng uansugo na? Obo kono neta uansukdi. Bubagrani mung nwng bukhugo nawi jete mete saka maneno nini barbat si suru wngkha. Omo se nwng uansukdi. Ang seat manano, ang taisa post kotor manano, obo ta uansukdi. Obo uansukha nini bul. Nwng bubagrani mung nakha maneno, nini bukhugo phaikha maneno, nwng ses ses pas paikha, komornani lama se dini tei kusta ya. Kwthang tongnani hin nwng ta uansukdi, nwng komornani se lama. Komornani lama. Bubagrani bagwi lakh lakh borok thwinai tongo. Nini bagwi nwng khoroksa, nini bagwi jan dinai borok phunuk da mano no? Kardi, kardi, phunuk da mano? Sutwi rw ang nono sutwiwi. Bujikha da? Je nini logi tongnai Tiprasa rok phano, nini logi tongnai je koyek jona, opor phansi nono sutwi phaiano sutwiwi. Bujikha da? Sutwi phaiano. Abo hai kheno baksa baksa bokhorok kwrwi, giyan kwrwi rok baksa baksa sao ta hinwi tabuk sai tongo, nuk le YouTube khulukha hinkhe Pradyut ni je constitutional solution sanmani abo tamo sarai sarai khaidi hinwi, sarai sarai khaidi hinwi sao. Ang sana muchungo norokno je norok to obo uansugwi palmaya wngo, ekdom kari manliya, tam bangkha, tam bangkha hinwi uansugwi manya wngno norok to o proshno khaio. O proshno khaio. Ang norokno o proshnoni uttor ang sawano. Khwnadi kaham khai khunju khulugwi. Je constitutional solution Bubagra je sanwi tongmani, je Tiprasa rok sanwi tongmani, obo Bubagra simi saimano, norok uansukna nangya aro. Norok chinta khaina nangya. Bujikha da? Norok chinta khaina nangya, nangya. Tamni bagwi saida man? O jaga no phellaio. Norokni giyan kwrwi uansukmung bai Bubagrani uansukmung. Bubagrani uansukmung bai norokni uansukmung arono phellaio. Bahai khe phellai hinkhe Bubagra hinkhe bo Bubagra hai khe uansugo. Bujikha, Bubagra hinkhe bo Bubagra hai khe uansugo. Bini uansukmani porjonto si gold hai, gold diamond hai. Norok hai giyan kwrwini bokhorogo kun dino mahai uansukmung phaiglak. Phaiglak. Obo hinkhe Bubagra. Obo nono hino Bubagra. Obo nono hino Tiprasa no hamjaknai. Obo nono hino Tiprasa ni bagwi jan di mannai. Bujikha da? Bujikha da nwng? Nwng bai, norok bai kuno kam kwrwi. Norok bai kuno kam kwrwi. Norok hai borok rok bai kok sai tongna dorkar kwrwi aro. Norokni uansukmungo phainani bo dorkar kwrwi. Aja o bisingo tamo tamo khopjakno, o bisingo tamo tamo manno, obo norok uansukthai kwrwi. Norok siring khai simi tongdi, siring khai. Ulta pulta kok simi phai ta saphaidi, bujikha? Tamo norokno sa sai da, norokno sa sai da, sarai sarai khe sanani norokno? Norokno sai sai da khainani? Norok tamo khai mankha ba? Borokni bagwi tamo khai mankha? Norokno sakai tamo phuina ba norok? Bwtwi phuino norok? Phuitro rok. Tamo khai mano norok? Sarai sarai khe aba norok sai mana muchungo. He? Aroni bisingo tamo tamo tong norok sai mana muchungo. Naising tongdi nukgano. Naising tongdi nukgano. Haiphano mairok chaya ta tongdi norok wana chinta wngwi. Khiya sutuya rok ta wng tongdi. Tukudi musudi fresh khe tongdi. Mairok chadi. Bahan khai tongdi. Phan khai tongdi phan. Bujikha? Khai, tamni bagwi phan khaidi saka sisi, kharnani bagwi phan khai tongdi. Kharnani bagwi. Abo uansukmung, no uansukmung o phai sare sare norok sai mano muchungo. Bihiya rok. Norok sao kwbangma politics khai phaikha, kwbangma rajniti khai phaikha, Tiprasa ni bagwi kam khaikha, tam kam khaikha norok. Norokni aswkni himmot tongkhai norok, norokni je aswk jibon phaimani jaga, norok Tiprasa ni bagwi rang puisa norokni pocket ni khibiwi norok kaisa swk samung taro tangkha Tiprasa ni bagwi. Norok tangya kho. Borok Tiprasa rokno sukrugwi chanani. Public rok 20,000 rang mankhe o jagani bisingo ang 10,000 paikhe chai man norokni chesta omo se. Norokni chesta khai omo se. Phiyaba Bubagra je jaga rangno rang hinya, rangno rang hinya. Khibiwi Tiprasani bagwi jan pran di tongo. Norok hai da bini uansukmung. Bini uansukmungni gana thangnani norokni khanai tungsa phu, khanai tungsa suk phano okat kwrwi okat. Bujikha da? Hor bai sal. Norokno okat kwrwi. Bo hinkhe pohorni, norok hinkhe mwnakni soitan rok. Bujikha da? Norok hinkhe mwnakni soitan rok. Mwnak kunu dino pohorni thani thangwi maya. Pohor hinkhe mwnago phai piri mano. Bujikha da? Pohor mwnago phai piru. Obo norok bujiya hinkhe ang norokno sukrubwi sawan taisa. Je chwng current bulb sokmani, salo kebo current bulb sogwi tinai kwrwi, salo jotono nugo, o sal hinkhe Bubagra. Horo se current bulb sogo, current bulb, andra gundra o thangwi kono current bulb sokhe pila lango, o current bulb hinkhe sabse si Bubagra, Bubagra. Norok hinkhe mwnak, andra gundra ekdom kuno nukya, ondo. O jaga thangwi Bubagra khe pirnai jat. Tiprasani bisingo Bubagra otwi khe pirwi tongo tabuk. Bujikha da? Tiprasani bagwi otwi khe pirjak Bubagra. Obono hino, kaham bai si, kaham bai si, pohor bai si mwnakno mechenno. Bujikha da? Kaham bai si hamyano mechenno. Norok hai borok rokno mechennani, norok hai borok rokni bukhuk bondo khainani, Bubagrani bikhumu tungsano kapi. Bujikha da? Bikhumu tungsa, khanai tungsano kapi. Norok Bubagrani uansukmani kana norok o susa phano jabi manglak ta uansukdi. Nogo mangai chadi tongdi. Bujikha? Bubagrano sungmani norok nukha na ble? Je nono hamya hamya kwbangma borok sawi tongo Bubagra hinwi sungmani Bubagra tamsa. Je ano hamya sai tongnai bobo Tiprasa ble? Ang bini bagwi susi suriwi hinwi sao. Bini bagwi pray khlaiwi hinwi sao. Bo hai bwkha kaham. Bo hai bwkha kaham. Asta world o se naithok mangrak norok. Manglak. Norokni bagwi bondo bo surinai hinwi sao. Bini busu bukha kaham nukha da norok? Nukha na bwle? Norokni hai sitra, norokni hai moila, norokni hai uansukmung osot ni uansukmung uansukya. O jaga no phellaio, norok hai musuk bwchwlwi rok bai bubagra o jaga no phellaio. O jaga no phellaio, o jaga no sinijago obo bubagra, o jaga no sinijago obo kubui lama, o jaga no sinijago obo pohorni lama, hinwi o jaga no sinijago. Bujikha da? Norokni kogono norok, norokni kogono Tiprasa rok buji baio, norok hwnkhe mwnakni lama, norokni uansukmung mwnak, norokni uansukmung sitra, norokni uansukmung hwnkhe komornani uansukmung, komornani uansukmung. Jara nukhung khaui bihik bwsa wngjak borok rok saimano, saimanano. Bwsa je somoi chanani sankha hinkhe, bwsa je somoi ri kwtal sankha hinkhe, bupha rang kwrwi phano wngwi tongthung. Jesa jaga thangwi phano, buini gulam wngwi phano, kamla wngwi phano, bwsano ok khwi tongkhe chario, kaham chario, kaham kandio. Nwng bokhorogo phada phai saimanya, norok ta akol si kwrwi, giyan si kwrwi. Chini bubagra bo omo haino. Chwng hwnkhe bini bwsarok, chwng o jora belai ok khuijak, belai kosto o tongo, ri kwtal kwrwi, juta kwrwi. Obono rinani bagwi bubagra jekuno lamao thangwi mano, jekuno jaga fight khai mano. Chwngno chamung kaham charinani bagwi, chwngno ri kaham chwng rinani bagwi. Bujikha da? Akol kwrwi, giyan kwrwi rok. Obono bubagra. O jagano phelaio norokni uansukmani bai bubagrani uansukmung. Sabo Tiprasa rokno hamjaknai, sabo Tiprasani bagwi jan dinai, sabo Tiprasa rokno yokmani rinai. O jagano sijago. Norok o jekha bini bakwas kok para para thangwi sai tongmani, Tiprasa rok joto buji baikha, Tiprasa rok joto saiman baikha, Tiprasa rok joto saiman baikha. O nai nai di o borok, lakh lakh borok, lakh lakh borok. Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi bubagra aswk kai tongo chaya nungyai. Miya sai kwlangkha. Yak khali thangmani yak khali phaiglak. Bohok khali thangmani kintu bohok khali phainai yak khali phaiglak. Bubagra sama khnakha, norok nukkhana. Phai tongo jora. Baksani bagwi chengra phano wngwi mano, baksa muni phano tongkhana tabuk. Koibar Delhi thang, je thungjak tongmani, omo bo yoglak, yoglak. Ang thaijing samani hai, norok khe mwnakni borok. Pohoro phai norokni kam khaimani, norok to mwnakni borok bwle, norok kam khaimani pohoro phaikhe sida sijakno, norok obono kirijago. Je mwnago khaimani kam, norok pohoro phai khaimaya, norok pohoro khaimaya, obono norok kirijago. Chwng nugo bwle, soitan rok bo haino ta, mwtai hamya rok bo horono bisi akaro, horono bisi akaro, sikok bo horono akaro, sikok bo hamya samung tangnai rok bo horono akaro. Norok bo amo se bwle, norokni kam hinkhe horni kam. Norok salo phai khaimaya, buida nukno kirijago. Phiya bubagra hinkhe pohorni borok, bo pohorono phang phang khlaio, horo horni samungno bo naisalejago, horni samungno naisalejago. Aboni bagwi pohoro phaidi hino, Tiprasa rokno pohoro phaidi, kha sidi. O horo samung tangnai rok phai, o horo akarnai rok bai baksa tongwi, chini jibon se nosto wngwi thangano ba, chwng kuno dino pohoro chwng himwi manglak. Chwng mwnago himkha hinkhe yago torch kwrwi, kuno kwrwi hinkhe, chwng light kwrwi hinkhe chwng tamo usta khoi kwlaio. Chwng borok bai tongkha hinkhe, o Patal Koina Reboti song hai bungsuk borok rok bai tongkha hinkhe, chwng tamo nai sisi usta khoi kwlainai, bua kaknai, bokhorok phatinai chini, onek kichu wngnai, bekereng bainai. Oboni bagwi pohoro serai serai khe nukmani jaga chwng himnani phaidi, phaidi Tiprasa rok, nai tongnai rok, kha siya rok. Norok ang samani bisas khe hinkhe horo kuno light side kwrwi ekdom mwnak aro thangwi himwi naila norok himda mano, boro hakol tong, boro mura tong norok siniglak, usta khoi kwlaio haino yethek bai bai ses wngnai. Same no o Reboti song, o Patal Koina song, same. Je bubagrano hamya uansugwi tongnai rok joto same mohai mwnakni borok rok mang. Karon pohor wngwi phaikhe borok horni samung tangwi manglak, haini bagwi ma kebengo pohorno. Phiyaba pohorno jesuk kebeng phano mwnak kuno dino paiya, kuno dino paiya. Bujikha? Kuno dino paiya. Nok bisingo thangkha, andra gundra o thangkha, switch dio habya sak, habwi naidi. Current switch diya sak, kuno nuglak nwng, switch dikhai chwng nwng nogo kaham khe habwi manai. Tamo hwnkhe pohor. Obono bubagra. Obono bubagra. Ang tei bisi sana thaliya, norok buji khana. Khana tiyar khai tongdi Reboti bai Patal Koina. Paithago obono sana muchungo. Hwnkhe malainai norok bai haino hai next video o. Khobor kaham phai tongo chini bagwi, bubagra phaikhai. Chwng bubagrani khuktwi chwng khwnalainai joto pal, bubagra tamo tubui phai? Tamo tubui phai? Miya bubagra bo sai kwlangkha bwle, tongthok lainani kebo ya, kebo tongthoknani ya. Je somoi tubui phaio, wngsukha, aphuru bubagra bo chwng bai baksa chanai nwngnai, joto bai tongthoknai hinwi sai kwlangkha. Hwnkhe chwng obono naisinglai tonglaiano, bubagrani bagwi chwng suri laiano jotono, joto jani jani mani mani mwtaino. Hwnkhe hambai.